olankhulira mtsogoleri wa dziko lino umene wandithu ndi Anthony Kasunda atulutsa chikalata chimene chikusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezereka kulankhula ndi mtundu wa Malawi nthawi ya 8 koloko madzulo ano kuchokera ku nyumba ya boma mu mzinda wa Lilongwe. Ndi nkhani ndiyokuti akodi Chakwera ndi chani chimene akufuna kutiwuza ife ngati Amalawi nthawi ikakwana 8 koloko. Ndi mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox timakhala ndi Amalawi pano osiyanasiyana mkhamanga osiyanasiyana pa nkhani za ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi pano tabweranso ndi Lwara amene akunena kuti yayi Chakwera sanakhalepo serious ndi ntchito yawo ngati mtsogoleri wa dziko lino, ndipo Amalawi tisayembekezere zambiri tsongete za nzeru zimene Chakwera angatiwuze. Mwina ngati angatiwuze cha nzeru ndikutiwuza kuti mwina akuti yayi ndapanga lishafo kabineti chifukwa kuti tupachisa iwale Agnes Nyalonje anatula pansi udindo wawo ngati nduna yoona za maphunziro kuno ku Malawi. Ndiye ndikhali limodzi kuti imve kuti Lwara maganizo awo ndotani pa zimene mtsogoleri wathu wa dziko lino akufuna kutiwuza nthawi ikakwana 8 koloko madzulo ano pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades, good morning. How are you? Comrades, the gamba to say is because the issue is very entertaining, very very laughable. Akuta President Abwera Kuzulokunja today was to address the nation at 8 p.m. Alwara mkemiza chani. No. Chindu chola basi. Chola chimakala manyoa. There's nothing tangible, nothing sensible this president going to talk. Apart maybe from just doing a little bit of cabinet shake-up because Nyalonje resigned. Koma wa zote angakame chindu zote amana upase in hope. There's nothing. Forget about it. Ndiye antene na mulungu muma ndifusa mafuso kwambala kumandi mbila mafoni. Akuti amulungu because I don't believe kuti ndi anthu amulungu paziko la pansi pano nthawi zina. The way things are happening in Malawi, I don't think we have got people omwe ndi anthu amulungu tikunama. Kumalawi kuno ngati kuti anthu amulungu is just by name and color. Amavala makola ala kapena chani. Koma za mulungu izi kumalawi tentika yapo. Chwa mphetu kumphaitu kuma nawo tikumalira kwa mulungu sakutithandizazo ya. Chwa mulungu anatipasa mphamvu yosankha mtsogoleri. Ndiye kumalawi kuno tinasankha mtsogoleri yemwe ali makafe Lazarus Chakwera. Lazaro anatenga sina na Bible. Ndi mtsogoleri wa dziko lino. Suti kapena ndi mulungu anamwika pamene paja. Ngati mulungu anamwika pamene paja ndiye kuti mulungu anamwika pamene paja chifukwa chozera kwa ife anthu osapemphera ife anthu otukwa nafe kumpasa vote. So comrades, Malawians, what you have to understand is this is serious business. And you have to understand, ena nonse mwena mvesa. Izi nzokumbudisa kwambiri zimene zipanga Malawi muno. Chakwera ayauza chana anthu aku Malawi. He's got nothing to say. The guy is not serious. This guy has never been serious. All along, Chakwera sanambe wakhala serious. Chakwera does not care about the people. He does not even care about God's people. Anthu mulungu Chakwera masewelesa kwambiri. Anthu mulungu aliko anzeru kuti ampase nzeru yo amakanika. Chakwera has ever been a failure. I don't know since when. But since he became politics, he has been so useless. Chakwera. Bwana mwana akakhala kumpingo kuja. Shwa mbusa kalakwisa. Amakhala pambali. Ama yezekedwa. Ndi kumpingo kwao. Koma Chakwera being a politician, it was by his choice. His personal choice. Kuyamba ndali. Ndenga ndali zikumkanika. Timu tukwana. Whether he likes it or not. Tikuza malamulo aliko umuteteza. Koma ngati malamulo akuteleza chisiru chili pampando. We cannot tolerate that, Malawians. Ena afisinga tolerate. Shaza Africa hapa mundu tamba even kunyoza so mulungu amene tikuma munyoza. It's because of the failure that mulungu ana choice mene mulungu anatipasa kuti vote munthu amene akhala pampando. Can you see how he's got no timing at all when he's trying to conduct things? Dziko likuvutika ili kumene kupita dziko lichagodeka lili kuchibombo. He's not Papa John when he's going to address the nation. He will not only be addressing, actually address Amalawi to say fair. He only address his party zealots. Bas, I'm going to understand how Chimene world. I mean, I'm going to recommend this. So, comrades, Malawians, when you're waiting for this Chakwera 8 p.m., forget about it. The damage is already done. Dziko linaipa kale because of Chakwera. Anata kupita kumene kukapanga madilo ya petrol, fuel, kayakuza, zaboza zukazoka. He's a failure. So anthu amiru amulungu inu anzathu amene mati ndinu anthu amulungu mumafuna mzitilangiza fa msogolera ziko msama mtukwana siti kumtukwana kwati kumuuza zomwe yeye akulakwisa. So posamvapo timakhandi ukali because when you advise somebody, it's very precious when someone muntu kamapita kukampanga advising zako. It's a precious thing.
So we have got our precious advice to him takati kumulangiza for 4 years in office sakusintha pena paliponse. What sort of a man is this? Achakwera mimi mkaona ngati president Chakwera anachita kusankha okha kwamba ndale is too dirty than church. It is better him could have stayed to church rather than coming kundati. So lero limkuona Dziko menelira achita gesture mafuta wabweresa zinthu zikukwera ali kunja kwa Dziko zinthu kumakwera kunoko. He's a blind leader. Ali kunja kujeni kumene anapita kopempha mafuta kwa akawaru kama kaja masadaka kachani kuno zinthu zakwera mitengo kwa masale sana kwe. So comrades Malawians anzanga makonda Malawi, this man has really made us miserable as a country. Because when you fail to beg, ndale zoende Dziko samene sadi kupempha. So kuja wapita kokapempha kuja kakumana ndio tifuto limene unapita kokapempha kuja kachuruka. Panopa mafuta atachurukatu. Amakapempha maiko akunja kuti atithandize. Wabwera kuchimanja manja. Olanga nene kuti wanyamulako zinthu. Koma zio situ nazione. Ndio mmene machoka kuno zinaliko bwino. Kwa wapita kumene ukapempha kunoko Coca-Cola wakwera, maza akwera, chilichonse chakwera. Mwazina acha. So comrades Malawians, we should not be smiling at this type of politics imene Chakwera upanga. So anzathu MCP akumutenga msuguru wawo ngati mulungu wacho wawo. Of course akhoza kuhala mulungu wacho. Milungu si kuti kapena ni milungu yonse imene makhala ya nzeru. Pa milungu ina si yabwino. Milungu ina imabweresa mvula, milungu ina si imabweresa mvula. So ni mulungu wina womwe suma sintha zinthu muziko. Ndio ukanika mulungu amene ndio ukanika amene kumpembeza anzathu MCP. Comrades, I'm in Central Region. Komabe zuchika mulongwe muno ndi kumphawe ndikuona muno. Ndimene anthu akulirira. Achakwera deserve to be booted out of government. Achokemo tentike manthu ena nzeru. Anzeru ndi amene mkaona anyamata awa achina kabambewa ndi anthu anzeru. Agwizana bwino zinzawo apeza anthu awo anzawo abwino agwirira ntchito. But this man Chakwera has made us very miserable. Nini mulilongwe panopo. Which corner I go, I find a beggar. Not a beggar who misala. Muntu hotel office. You go to greet him in office, you demand money from you. This is the life that is in Lilongwe. And Chakwera is free. Even this time, just a waste of time. That better. This is the time the president should sit down, think critically, take the people who can help this country. We go parliament to carry pastors as bandigoni. How best can we overcome this situation? Alibe kutekera kuza kusekerera. So, comrades Malawians, this is quite pathetic. This is quite pathetic. So ina mangutai Lwara akutukana kwa president uyu president tena kumamtukwana chika namwe pampando ndife anthu oyipa ife tinambika pampando nde munthu oyipa wamuyika munthu pampando zingasizi kuenda kukhutira kwa munthu oyipa uchi angakhale chete can Lwara be quiet munthu osita chamba kuti Lwara masita chamba MCP auti neni masita chamba munthu osita chamba wamuyika munthu pampando nde munthu jakulephera kugwira ntchito bwino munthu wachamba jangamsiye Chakwerayo timuthira mphepo mpaka achokepo tikepo munthu ina. So, comrades Malawians, don't expect anything from this leader. Palibe chimene chingachitike. Opposition parties panopa nawonso ayena kuyimirira. Akuziwanso kuti anayika munthu oti because the president Chakwera tonse tinagwirapo ntchito. We all worked on bringing Chakwera kukhala mpando. Zawo zikuwayendera koma nzaziko la pansi koma anthu akulira every day. So, anzathu ena kamaka kwa MCP uko. Tikatumiza chinthu pa Facebook kapena kutukwanidwa akutitukwana koma limbu. I managed to follow some guys amene amantukwana pa social media. Anthu achabe amphawi ngati amene. They can't even advise the president amicably or reasonably. Ata kulimba ni Samuel Lwara. Nili ku Central Region kunoko. Kwawo kwa Chakwera kulilongwe. Zio nali kwa Malembo. Nali kumwe kwao. I love this country very much. Kwa machoni kudana usogolero wa Dziko lati ngati kulikonda pa tena sokhani msogolero ni aliyese mara azimkonda kuti timkone msogolero amene azipanga zotekera. He must be doing the right things for Malawians. Koma Chakwera anasiya ubusa kuyamba ndale amaziwa kale kuti kundale kuti matukwanana. So ngati atopa ndi kutukwanidwa kumangoti namiza apa chocha singopanga chibwino mungoyembeza kumena grama yabwino chikwa mina napitako unthu ukamati yabwino ubongo wako umaenda so bwino adya kusimena adya kumene akuona ngati chicho chili bwino. But Malawians, we are suffering under Chakwera. So ineza lero ya address ya lero ndikuzoa kali mwina ndi cabinet reshuffle. Komabe hivi nakatari panga reshuffle lero. Sindi kuona sa Chakwera kuti akuzosankha ndanzeru to replace those people to change things in this country. 2025 ili pafupi lonchi. Next month will be in 2025. Tiamba kuona zisanko. Owata sa cabinet ya nzeru kulibe anthu osanzeru kuna anatha ku MCP kulibe.
kulibe anthu azero even amene akupanga kampeni Chakwera ndiopanda nzeru buli zokazoka zikupanga kampeni Chakwera palibe fundo zimene akukamba. Comrades, this is what I can say about today's national Matisona state of national address iyi ya Chakwera. Kwa ineyo iyi munthu uyu cannot even address the nation kuti ayese kukhutira. The man himself is a problem. As a president is a failure, but himself personally is a problem. Comrades, good morning.